Ағаа хонии устаназының пастығы Александр Зауэр дезинфекция иртірчеткен кізілернең тоғазып, идер тоғысты ӱстӱрче. Олар мал хадарылчатхан чирлерге ӧнетін им чайарға киректер. Асхыс аймаанда чуғынҷах ағырығ, тӱӱнҷектіг дерматит, ӧӧнінде Асхыс аал чӧбіндегі малларда табылған. Чуғынҷахха хаптырған мал имнелбинче, аны чох идерге ле халча. Пу оңдайнаң 40 кізі улуғ ӱреге кірген. Оларның пӱкӱле саназа 500 інек, 20 хой паза 12 сосха чох иділген. Итсе азынада прививка турғызылған полза, андағ ӱрег полбасчых. Че вакцина орай кірген, андағ даа полза, ағырығ мынаң ырах тарабаан. Нинҷе пар малға прививка турғызылған, арачылағ тоғыстары апарылған, ағырығ маллар чох иділген, оларның тарыхтары тізең ӧртелген. Піс пастағызын прай маллар турған хозяйстволарда уборка ит, прай оларның, малларның халған нимелерін аарлап, дезинфекция иртіргебіс. Но пу иділер тоғыстар ізенчес, ол чуғынҷах ағырығ мынаң тоозыл парар, пазы сыхпас пістің Асхыс аймаанда. Но ағаа ізенчес, тиккелер тоғыс иділбесін. Амды мал хадарылчатхан чирлерде дезинфекция иділері кӧрілче. Тиксі республикада ол 60 муң гектар чир. Асхыс аал чӧбінде 2 муң. Сағам тоғыс хайда паза хайди апарылары кӧрілче. Кирек орыннар таныхталча. Тоғыс пастағызына дроннар полызиинаң иділер. Россияның хайзы регионнарында пу тиріглер аал хониинда тӱзімніг тузаланылча. Хакас Республикада тізең ам на чуртасха кирілче. Уғаа табырах олох туста аар техника ӧзімнерні типсебинче. Итсе наңмырлығ паза чиліг кӱннерде дроннар тигірзер кӧдірілбинчелер. Ол препараттар наа ла хорғыстығ ниместер, но олох туста мал тутчатхан кізілер сизінерге киректер, хаҷан ол беспилотный летательный аппараттар ол препараттар чайирлар. Но олар чайирлар 15 метрдең пӧзік нимес, и ол аппарат летательный кӧрінер, ол хозяиннар кӧрерлер. А и піс тоже искіребіс мал тутчатхан кізілерге, хаҷан, хайда и хаҷан малды андар сығарбас, хайди тударға малды. Асхыс аал чӧбіндегі чазыларда дезинфекция пу айның 15-ҷі кӱнінең сығара ай тоозылғанҷа апарылар тіп чарлалған полған. Прай ниме хайдағ кӱн турарынаң палғалыстығ. Тоғыстар хаҷан иртірілері чонға хоза искірілер. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.